КӀиго жо босанани, цояб Аллагьас гӀибадатги гьабун, гьадаб гӀибадаталъ ракӀкӀинаб, чӀухӀи рехун, цо кӀодолъи, цо гьабун букӀин рехун, цо гьабун, кӀодолъи рехун гьедин вукӀин цо. Цоги ракӀ бекарулъун вукӀин Аллагьас цеве. Жинсаб гӀибадат, цо гьаб гӀибадаталъулцин нукъсанлъи бихьун. Гьаб мунагьалда ракӀ бухӀун. Дир Аллагьас аскӀоб, дир гьабураб гӀамалалъун хӀисаб гьабунани бакӀ гьечӀоха. Дун, дир ийиго, дир нухго буго жужахӀалъубе, дирго гӀамалалъухъ Аллагь дие хӀукму гьабунани, дун унухъ жужахӀ буго. Гьале кколщив чи. Гьанчи цо Аллагьас жиндир гӀатӀида цӀодор, цо мунагь тӀаса лъугьун, цо дица гьабураб дугӀа къабул гьабуниги, цо чӀахӀиял шагьабаталъниги, аварагасул шагьабаталъниги, цо гьагъаде ворчӀани гурони, дие нух гьечӀо ворчӀизин абураб, гьагъада чӀун кколчиясул. КигӀан кӀудияб гӀибадат жинца гьабуниги, гьаниб гьабураб бихьизе гьоларо. Бихьизе гьоларо. Гьаниб гьабураб мунагь гурони, гьада гьарун мунагь руго гьаница чӀезаро. Гьада жиндир даимго ракӀ бекизе бурулъул, даим ракӀ бекарулъул, даим ракӀ бекарулъул, даим тавба гьабулелъул, даимго, даим гьагъадин гӀумру гӀузбизе. Гьагъадин вахъин Аллагьас цеве. Жинцаго живго кӀварахӀал гӀудран гьавула. Жинца гьабураб гӀамал бихьуларого. ГӀиса Аллагьасул гьатӀир цӀобалде хьул букӀун. Гьелъ ворчӀанго дов чӀоларин амраччо.